Chunastá goibh a chuirde is mis OMP agus seo Súil ar na Scannáin. Déanam iirecht gan brathnú ar an irid sin Scannáin sa bhéarla. Inis fósain brathnú mar annachad Scannáin sa bhéarla, ach déanam iirecht brathnú ar Scannáin áirithe sa Francíse agus a léid. Agus an ceann is déine tá feice gom ná ceann ar a bhanam Athena agus tá sé ar Netflix agus tháinig sé amach tamil do bhliaon tá hin nílas an céim líon go ddíochach le déine. Agus is dócha gur ben Scannáin is Scannáin fiisiú lé atá brair sais shot amháin a leanans charachtar amháin. Tá sé lonathe sinna bainleo bhuaann sa tugtar sais pornografíocht bainleo ar an genre Scannáin seo sais nar léir tar bochtanas agus sais na feible sosiálta a bhíonn is na bainleo agus muid na háid i tríd leis na Paulíní. Agus cad é an Scannáin eile Scannáin ionintach Francíse eile sa réimse sin le N. Agus an Scannáin seo Athena bhfuil se chumá le N níl. Tá sé cos go leor bhaí orthe ach go bunasach tá na Paulíní béidir más fear tréis fear óg ó na bainleo ó náiteo ón na bluc chonathe seo Athena a warú nó dhealmharú nó warú tríhimpeiste. Agus tá airíonn in Iraq agus ina chuga dearg idir na Paulíní agus muidir na háite. Agus tá drathar leis tréis fille ó tá sé trid an arm agus go buin buitis ige agus gachéanrad a tá fillin sesin ar an áit cinálín a géirí siachán a chur an cín. Agus tá roiint an American is tá lán pléascán agus tínta alíne ag fear óga na nórasán agus tá si dá seola si nuas ar na Paulíní agus tá roiint an American sin den chéad sco tá túsan gan an bhá an láder an bháltach agus an sin beidir goil beag an numar go charachtar an agus numar go dráthracha an agus ach ar nó an hainsilum ach an deire tá cinenne fírat ag an deire nóir aonta mé leis néachar agus dhéanaan bát is polúil anna láder nachhfuil teach leis nó rih agus braham nachhfuil teach leis an bhíor héil ach ar a bhilan an Scannáin ar bhealach ach tá cuid den rácanna ag dús an Scannáin cho fiisiú cho tarintach sin agus leanam charachtar bháin sis timppla agus bhíon rudí a pléasca agus daine ag cabh rudí is gachéanaar tá sé dochreite go fiisiúil agus taineh chu an gcuisisin. So sin é Athena tá sé ar Netflix tá sé Francíse tá sé go is seachas an there.